Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up guys? What's up sadonyo? Seru jumpo baliak-baliak. Oke, kali ko wak main game baru. Masih bertemakan horor. Masih game horor Thailand, masih game horor wik wik wik. Oke, untuk sebelumnyo baliak terima kasih untuk kawan-kawan yang alah request game Araya, yang mangasih saran, "Bang, main game Araya, Bang," je. Oke, mungkin ado kawan-kawan yang nio request game setelah game Araya, langsung aja di komen. Komen, like, dan lupo di-share, subscribe. Kalau nio subscribe tu rancak dipencet lo aponyo, lonceng di sebelah subscribe agar ado notifnyo di HP kawan-kawan supayo ndak ketinggalan video dari Bang Alif. Oke, langsung sajolah. Bak mulai game ko. Baa raso game ko yo, ha? Madu Bang Alif cubo main lai. Oke, start game. Check this out. Do you want to start? Yes. Oke. Banyak komen dari kawan-kawan, banyak support dari kawan-kawan, banyak pun yang request, "Bang Alif, mainlah samo pasangan ataupun mainlah baduo, cari kawan," ceh. Mungkin part iko atau ndak part setelah iko, Bang Alif nio cubo main bok kawan, bok pasangan, edisi malam minggu yo nak. Ha? Oke. Cuma gini ko. Tu kan masih game Thailand. Masih alun bisa dibaco tulisannyo lai. Ndak ado senternyo tu. Wow, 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 wow. Di siko ado kaki yo. Tapi di game patang awak cuma ado tangan sajo. Kaki awak ndak ado, bro. Oke. Ini. Patuih siko. Samo jo pas terakhir Araya nak. Patuih-patuih. Astagfirullah. Dikunci. Masih dikunci. Mak ni. Hah? Ado urang manangih. Astagfirullah. Oke. Eh, langsuang se main kunci-kunci mah yo. Rami urang lua mah. Di rumah sakik awak kan? Oi, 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 oi. Oi. Meleset kadang lah suaro mah. Woi, sia tu? Awak tarantak, tagantuang ah. Ai, ai, ai. Dibukaknyo pintu. Putuih liak ah. Ah, meleset. Sayang manyarankan game ko yo bana lah. Dianiayonyo, Wak. Oke. Astagfirullah. Astagfirullah. Meleset. Astagfirullah. Wah, wah. Oh, iya, iya, iya. Kunci, guys. Astagfirullah. Kunci. Aduh. Ka bawah awak ko. Cubo siko lu. Tak ado apo-apo. Oke, ko apo? Oke. Astagfirullah. Astagfirullah. Baa dek ado jo kursi roda siko ko, eh. Tadi nak dulu nak. Bunyinyo lai. Ai, ai. Ko bunyi lift atau bunyi a kini ko? Woi. Serius lah. Wah, wah. Capek masuk, capek masuk. Oi, oi. Oi. Mangai ko. Oi. Bismillahirrahmanirrahim. Kamak lu ko. Dak ado gi senter ko doh, ah. Kalam leh. ก็ช่วงนี้เนี่ยมาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของแก๊งขโมยศพนะคะ ที่เราได้พูดกันไปตั้งแต่ต้นรายการ มันแปลก แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆ แปลกนะ นะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายนั้นขโมยศพในพื้นที่หลายๆ อำเภอด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่บ้านโนนสา ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะ แล้วก็ยังมีที่อำเภอกุมภวาปี ที่อุดรธานีทั้งหมดเนี่ย Ai, ai. Ah. Ah, bola. Reset bola ko mai. Space. Oke. Musiknyo yo antah leh. Oi, oi, oi. Sayang kursi roda ko. Woi. Aduh. Kunci. Kunci lagi. Oh, astagfirullahalazim. Kamak ko. Kuncinya. Nak kunci awak lu. Because of you! Because of you assholes! Mati wak tu. Lah. Mati wak. Oke, kayaknyo awak harus main capek. Oh, iyo, iyo. Wah, baru main lu lah mati. Apa tu? Oi, oi. Kama lari ko? Because of you! Because of you assholes! Capek lah. Kunci, weh. Dua kali. Tahu Bang Lik jalan ni. Ui. Kama jalannyo ko yo? Because of you! Because of you assholes! Capek lah, deh, deh. Oi, gilo. Itu. Oh. Katik pembukaan baru. Oke, chapter 1. Marisa. Labiah seram lah di, apo? Capek tangan nak baraia nyo. Labiah seram dari Home Sweet Home. There were so many stories of ghosts inhabiting this hospital. Oke. Because of those stories, the hospital was forced to close down temporarily. Tu? However, there are still some strange rumors coming from people who pass by there. Serius tu banyak urang kecek macam tu? They said they saw mysterious shadows and even heard horrifying screams. Some even said that the local junkies gathered in that place. But that's just what I've heard. Konyo. Cari awak. The last time I saw Aria was here, years ago. Itunya Aria. That day, she mysteriously disappeared. Ah, salam dua jari. But then the other day I received a message from Aria saying she was at the hospital. Hospital. Yo. Rumah sakit. That's the reason I'm here tonight. Oke, loading. Ilang sungik Bang Lik lah. Wak main game baru tu ilang jo lai. Hilangnyo. Oke. Berbeda dari game awak sebelumnyo. Awak main game sebelumnyo di dalam ruangan se tadi kan. Pati-pati ko tak bisa dihilang tu. Oke. Astagfirullahaladzim. Ndak ada. This place has changed a lot. The case did some real damage to this place. Went away into rumah sakit. Ai, batang dingin. Gosok-gosok lah. Oh, iyo. Ih. Aku. Pipih. Aku iyo. F ko apo? Oh, pakai senter HP wak mah. Iyo, yo. Ai. Senter HP. What's the deal with this shrine? Ada yang bisa diambil? Oke. Oke. Di arah yang ada tokek di hot seat ko ada. Reset. Itu tu. Manga awak ka hospital ko, ko? Oke. Ini nak ambil baterai HP tu. Ini flash ni tadi. Wah, wah, wah. Ada ladies. Who is that? Oi, oi, oi. Aria? Is that you? Aria, wait! Wait, wait for me. Where are you going? Nah, seperti biasa, Bang Alik gantuang-gantuang, yo. Ha. Di part 1 ko cukuik lah siko dulu, nak. Ha? Ha, iko part 2-nyo baru. Bagitu stek. Ha. Oke, terima kasih untuk kawan-kawan. Game yang disarankan sangat membahayakan saya. Sangat membuat jantung saya sakit jadinya. Oke. Salam gaming.